Mate lian 24 a neu 32na ah theikung thuhilhna a Topa Jesu in a gen pen leitung hun bei ding, mihing tapa hong pai ding pen hih lai-a om mite a sih khit ma-in ka thugen hong tung ding, van le lei a mangthang zongin ka thugente maimang lo ding ci-in tua lai-a mite lah tun om nawn lo ci leng hih tawh kituakin tomcing nong hilh thei diam? Hih tanga lunggulhna, thudong pen in lunggulhna pen bang hiam cih leh Mate lian 24 a neu 32 pan 34 dong i et ciangin ah, 35 dong i et ciangin ah, a Topa Jesu in tua thupiang ding, mailam thupiang ding pawlkhat ong gen khol a, ong gen khit ciangin ah, hih thu teng a bei ma teitei in, tu lai khang mi teng a bei ma teitei in hih thu teng ong piang ding hi ci-in ah gen hi. Tua ahih leh tu lai khang mite a cih kua teng hi ding, kuate hi ding hiam cih dotna hi pah hi. Tu lai khang mite a cih pen Topa Jesu tawh a omkhawm khang mi pawlkhat a gen ahih leh, tua khang mite i bei ma-in Topa Jesu i genkholh gimnate ong tangtung ding a, Topa Jesu ong pai kik pah ding cihna ahi hi. Tua danin en kik leng lah Topa Jesu lang pai nai lo. Tua ahih leh hih tengah tu lai khang mite a cih kuate hi ding hiam cih dotna ahi hi. Dotna hoih khat hi a, hih tawh kisai muhna tuamtuam zong a om, a telhak thu khat zong ahi hi. Muhna nam tam sim om in cin, kei bangin ah ka ette lakah nam nga a kicianmawh lo, ahi thei ding ka sak nam nga bang mu hi. In ahi zongin tuate lakah a diakdiakin ah khat le nih tawm khat i gen ding a, ahi zongin thunung thuma tawh bang kei lian in kituaksa pen ka hiam cih tawh kong khup ding hi. Pawlkhatte in ah hih tengah tu lai khang mite a bei ma teitei a cihna, tu lai khang a cih pen Topa Jesu i nungzuite a gen hi ding hi ci. Tua hi nungzuite a banbanah i ette a si nunung pen Johan. Johan pen AD 96 kim pawl a si ding danin tuat lehang, tua Johan om lai a bei mang ma un hih thu teng piang ding ci. Topa Jesu i genkholh teng khempeuh pen Johan bei sih ma piang ding a ci tawh kibang maw. Tua hi leh la, la piang lo. Tua hun laitakin bawlsiatna tuamtuam a om sam hangin ah local pian vive hi a, leitung bup hi lo ahih manin ah piang tak nai lo ahih lam bel kithei hi. Tua hi in tu lai khang mite a cih pen nungzuite a gen hiam cih dotna ah bulh kik lehang nungzuite a gen hi lian kei leh kilawm hi. Pawlkhatte leuleu in ah tua hun lai mi pawlkhat zong a gen hi a, tua khit ciangin ong tung ding, Topa Jesu ong pai ma thupiang ding zong a gen hi. Khiatna nih na hi, a nai a piang ding le a gamla piang ding, a nih a kawk khat a kawk hi a ci zong om hi. Tua zong hoih suah mawh lo mah hi. Ahi zongin ah kei tel theih pen le hi ka sak pen in ah bang hiam cih leh, Topa Jesu in ah Mate lian 24 a patna pan en suk lehang, tua hun nunung ciangah thupiang ding, ni hong mial ding, kha hong mial ding cihte a kipanin, gal kidona cihte, a leitung bup huam pian vive in ong gen hi a, tuate ong tung ding, tuate ong tung ding, tuate ong tung ding. In tuate ong tungtung, ong tungtung pen tu lai khang mite a bei ma teitei in tua Topa Jesu a gente ong tung ding, ong tung khin ding hi ci. In hih tengah tu lai khang mite, this generation a cih pen Topa Jesu in tu laitak ama khanga teng a gen cih sangin ah, tua gimna a pian laitaka a nungta kha khang mi teng a ci hi zaw leh kilawm hi. Tua hi in, tua gimna a pian hangin ah, a mi khempeuh a vek un si khin sitset sam lo ding. Tua gimna a pian laitaka om khang mi teng a bei siang ma un ah tua gimnate ong tung ding. ong tung ding a, tua khit ciangin tua gimna ong tun khit teh Topa Jesu ong pai pah ding hi ci. Kei bang tua lian in ah sang thei pen ing. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in hih Mate lian 24-na a gen pen ama i hun sung le ama khit deuh a thupiang dingte sangin hun nunung gimna lianpi i cih tua hun sunga thupiang dingte a gen hi zaw hi. In tua hun sunga a om khang mite a bei ma un ah tua Topa Jesu gen thu teng tangtung ding a, tua khit ciang Topa Jesu hong pai ding hi. A neu 33-na ah, hih thu khempeuh a hong piang na muh uh ciangin ci. Tua ciang a neu 34-na ah, tu lai khang mite a bei ma teitei in hih thu khempeuh ci. Hih thu pawlkhat ci lo. Hih thu khempeuh ci mawk ahih ciang a gen khempeuh a tangtun khit kul mate. Tua a tangtun hun ah tua khang mite om lai ding cihna ahi hi. Den a i gen mah bangin nungzuipite a gen hi ci lehang Topa Jesu i gen khempeuh tangtung nai lo hi. Tua hi ciangin Topa Jesu i gen khempeuh zong tangtung tua hun laitak a om mite in ah mu, bei khin mang nai lo mate, mi tampi tampi si hi napi tampi tak om. Ahi hang tua laitak in ah Topa Jesu hong pai ding cih theikung tawh hong genteh hi ci-in ah hih dotna tua bangin a dawng hi ni. Topa in tanciat ding hong hisak ta hen.